Lehn Manapwih. Iei, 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 kupwurma. En kak iang kaudok ni lapwehpwe kan koaros me patohdahr oh sapwurekier pahn kupwuren Nihla ni marain en rahnwet. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sista. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Luhk ko, Luhk Pein. Kasapwil wahu oh lukehiong dau, Nahlaim, Seriso kan, dau, Oloiso koaros, oh koaros me patoh pahn kupwur. Unsek re ketin kupwure. Mwohn ei pahn patohwan doula oh kawehwe de sakarki dahme patoh pahn kupwur, a keieu, I men patohwan wiliandi soulikin malowe me Luhk kin ketin kak wia apwahpw, Luhk ko kin ketin apwahpwalihong pahn kupwur Tokesen kin keieu. Wia tungoal sakarmisik. Sakarmisik wet dokehda wasa sansal me pohn pelikiar, pelien komwi ieu kedirapwa. Re sohte ketidi ni kerendid me uhdahn koasoandi. Sang ni sintehn mwomwen sahpw kis me saik unsekla palien. Ih me kahrehiong se patopato nan tehnpas en kaudok wet oh kedirapwala ketidien kahlap. Ih me I patohwan pahkihda Luhk ko, soulikin malowe oh sakarki at tungoal sakarmisik. Wehwehki soansuwedilahn tehnpas me sansal ansou kiset. Eri, se patohwan koapworopworki kamehlele me limpoak e sohte kin rapahki wasa me mwahu de ansou me mwahu. Ahpw pwehki kupwuren Mwohnsapw ah ketin loalloale sapwellime aramas koaros, me ndahte ma koi soansuwed, are ketin kupwurehla. Pwehki ihr me ketin sapwellimaniki kolonia, kak pengpeng sili, pengla ekis wasa, pengla ekis wasa, ki pwehki kupwur kalahngan de limpoak me rohsang kupwuren kahlap ako. Mwohnsapw, dahme sansal pahn kupwur ansou kiset? Pwehki e sohte edied en kak kasamwo ketidohn kahlap nan sapwellimahr kousapw malowe. A ih me kahrehda e patoh ni mwomwohd. E pweisekdahte en aramas pwehki ansou. Se patohwan kamehlele me kahlap, lipen oh sapwellime pokon soun rahnwet, re ketin sapwellimaniki ngir kiht kan me tikitik. Se patohwan mwein pwang, ahpw ngehi, I sohte kin mwein pwang. A mwein me pwang kan, mwein re pwangen mwomwohd. Ih me I patohwan kamehlele. A ih me kahrehda pwutohro, De pedelong ieu nan ih pwoato, nan emen me luhk ko, sohte likin malowe, sohte mesen pwihn keieu unsek, kaunopada pwehn kasamwohki ketidohn Wasa Lapalap Isipahu nan sapwellimahr kousapw malowe. Mehndahte e tetehn rahn ekei patohlahr, saik lel rahn 30 de 40, me kahlap ket nan kousapw malowe oh nekidiki soulikin malowe aio. A rahnwet, soulikin malowe rahnwet, kamakamour dahme soulikin malowe aio oh soumesen pwihn keieu unsek kin papahkihong, uhpahkihong luhk ko oh papahki kupwur ni ansou koaros me kahlap pahn kin ket. E sansal rahnwet, se inenen tungoalenki kapingla pwehki kahlap riau ketin ketipenehr nan kousapw malowe rahn ekei patohla pwehki kahrepe soulikin malowe aio. Selin peneinei me kahrehiong inentep kousapw Isipahu ar ketin kupwure pwe sen kak kadawahliong pahn kupwur me elehiong sangoro oh isonahnken ket nan sapwellimahr kousapw malowe. A tungoal kaping se sohte pahn tukidihsang. Kak kapingki kupwur rosoulapen ihr ko ansou koaros me kin sansal. Ihte re ketin kupwure pwehki kisin wasa kan me pahn kin masamwei ni at tungoal papah kupwur kaidehn se mwamwahliki. Ekei pak se sohte patohwan, a uhdahno se pil kin perendahte pil sehsehla. Eri, ih me I men patohwan pahkihda luhk en leng, soh, luhk pelin leng, soulikin malowe oh soumesen pwihn keieu, tohn lepidi keieu unsek, oh wia sakarkihda ire pwukat dahme sansal pahn kupwur en kak wia koasoanpen, pwehki se sohte kak kawauwih kahlap pwe se me tikitik, en kak kasamwo ketidohn Isipahu rahnwet. A ih met ni oaralap, kalahngan en kounsapw ko, likin luhk ko, luhk pein, kitail kan koaros me patoh pahn kupwur. Eri, tungoal sakarada. Konot Isipahu, pwenieu likin, konot luhk ko, pwenieu luhk pein. Konot. Kalahngan en. Iei kupwur mwo. Na, e kamwekidihdohsang oh inenla wasa pahn inenla emen kan kan. Oh, e pahn patohlong. Na. Kalahngan en. Na. Sepet, sepet, ei. Pwenieu luhk pein, pwenieu likin, kesepwil luhk pein, tonen leng. Na, kumwail kamwekid. Mwekimwekid sohso weh. Me laud kitail sawaspene. Ieremen ekei ketiket nan ekei wie doadoahk. Kitail koaros doadoahk. Doadoahk meleilei. Kalahngan minister. Ngehi me kepkohdiengehr ien wia sapwellime kaping soutik en rahnwet. Eri dahme I pahn patohwan iei ih kupwur. Mwowe ahi tungoal sakaradahn keipweni tohn mwoalen wahu en Isipau nan Markien wehin Madolenihmw, wauneki Isonahnken, Likend, Luhmwko, Lohpei, Nahnalek, oh soumesen pwihn keieu unsek. I patohda kuloak wet wasa kiset pwe I patohwan mehkot mengei iei ih sapwellimen Isipau kaping ong pwihn keieu, mehlel Luhken Lengso oh Kousapw Malowe oh Piren Pwelwet, lain wet, sapwellime kaping ong kumwail. E sansal me kumwail inenen pwangadahr oh doadoahk meirong me kumwail wiewia patohdo sangete ni Souleng Malowe lel amwail pil patohwanda sapwellimen mweisapw dipwisou me ketikihla nan wehin Uhmw. E inenen sansal me kumwail inenen sikilahsang pwihn koaros nan wehin Madolenihmw, Kousapw, mehlel pwihn keieu, mweisapw, Iso, Likend, sapwellimara kaping ong soumas koaros oh aramas koaros en pwihn keieu. I men tehn oh mweisapw oh Iso en ketin kupwurehla Kousapw Malowe de pwihn keieu ren tapiadahr arail tungoal keisol nan wehin Madolenihmw. A ma mehkot karuwaru ieu arail pahn keisole, a en manamanehng irail me re pahn keisole, a de 31 en Senweri, re solahr pahn sin pwutoh. Eri kalahngan en kupwuramwail, amwail tungoal keid oh doadoahk, a Kauno pahn kin kupwurei kumwail oh katingihdi kumwail. Eri met iei sapwellimen mweisapw kaping ong pwihn keieu. Erehr ei tungoal sakarada. Pastor. Men pil mwahu. Kalahngan, kitail meleilei. Soun kumwail en mworomworong, ien uhk ko kahlengkin kumwail, kumwail sohte kak kahlek ka. Nanleng, komw meleilei.